Үүммүт үтүө астарынан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннотон номнуо үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэн бу өрөбүллэрбит тиигинэн кэллилэр оннотон бу өрөбүллэргэ тэһиэхэ үрдээх туһалаахтык астынар диэн оттон баҕа санаабытын этэбит. Онно күтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит бырааһынньыгынан эһигини истиҥдик ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Тохсунньу 14 күнэ дьиэлэ күнэ субуота. Онон күн доҕоттор бүгүн ото хайдара бары бу эргэ хаҥа дьыл диэн оттон үгүстэр үгэс курдук көрсөбүт. Маныаха дьэ тугун аллары бүгүн? Оттон бу урукку сыл ааспыт сыл биле үтүө туохтарын маннык ырыталлар. Ырыталлар хайдах туох үчүгэй күн ааспытын, дьэ чугас дьоннорун кытта олороннор үчүгэй баатык оттон туох курдук сыл түмүгэ курдук Оннук. Онон хайдара уонна бу кэлбит үүмүт сылга барыта кэрэ буоллун, үтүө буоллун диэн биһиги хайдара бэйэбитигэр баҕарыахтаахпыт уонна оннук былааммытын дьэ торумнуубут уонна тойбут туоларыгар биһиги биллэн турар дьолуохтаахпыт. Саха сиригэр 2023 сыл үлэ сылынан биллэриллибитэ. Онон Күн доҕоттор, күүскэ үлэлиибит. Бүгүн субуотаҕа үлэлиир дьоннор эһиэхэ улахан эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги маладьыастаргыт ити курдук үлэлээн, хамсаан, Сахабыт сирин сайдарын туһугар диэн биһиги этэбит. Онотон дьэ бу кэлэр нэдиэлэ өрөбүллэргэ уонна бу үүнэр нэдиэлэ халлааммыт туруга дьэ хайдах буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй ыйыы сылынан уонна саҥа сылы сылаҕалааччы Таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Үтүө мааны сахам дьоно, сахалыы былыргы халандаарынан тохсунньу ый 12 күнүгэр оһох оттооччу сүүрүкүүттэр тахсаллар. Бастаан хамначчыттара тахсан, абааһыта суох эргэ төхсүйбүт дьиэлэр оһохторун оттон улахан тойотторун кэлэллэригэр дьиэлэрин ититэн бэлэмнииллэр. Онтон тохсунньу ый 14 күнүгэр сүлүгүттэр бары тахсаллар. Тохсунньу ый 19 күнүгэр киирэллэр. Тохсунньу ый 19 күнүгэр кириһиэнньэ таҥара. Бу күн уу барыта сибэтиэй буолар. Уол уунан дьиэни-уоту бэйэни ыраастаналлар. Былыттаах күн буоллаҕына, кэлэр сайыҥҥа үчүгэй үүнүүнү күүтэллэр. Билигин тохсунньу ый 14 күнүттэн 19 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү түөрт түөрт уон аҕыс биэһэн түөрт, күнүһүн биэһэн биир биэһэн түөрт буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт түөрт уон алта түөрт уон тоҕус, күнүһүн түөрт уон сэттэ, түөрт уон биэс градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ манна биллэ тымныйыыһык. Ол курдук субуота өрөбүл түүҥҥү түөрт биэһэн биэс биэһэн сэттэ градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн биэһэн биэс биэһэн түөрт буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт түөрт уон биэс түөрт уон үс, күнүһүн түөрт уон биир түөрт уон икки градус тымныы буолар. Соҕуруулар хаалуустарга Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота түүҥҥү түөрт отут биэс түөрт уон буолар, күнүһүн отут сэттэ түөрт уон үс буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт түөрт уон икки отут сэттэ, күнүһүн отут аҕыс отут сэттэ градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дии бу оннугар манна арыый даҕаны сымнаабыт. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт уон тоҕус, түөрт уон аҕыс градус буолар, күнүһүн түөрт уон аҕыс, түөрт уон үс буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт түөрт уон икки, түөрт уон биэс, күнүһүн түөрт уон үс, түөрт уон биэс градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга Дьааҥы эҥэр улуустарга манна эмиэ арыый даҕаны сымнаҕас. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт уон биэс, биэһэн градус буолар, күнүһүн түөрт уон тоҕус, түөрт уон сэттэ буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт биэс уон түөрт уон аҕыс буолар, күнүһүн түөрт уон биэс, түөрт уон биир градус тымныы буолар. Халыман Дигир улуустарыгар манна бу субуотаҕа өлөргө түүҥҥү түөрт түөрт уон биэс, түөрт уон түөрт, күнүһүн түөрт уон тоҕус, түөрт уон үс буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү түөрт биэс уон икки, түөрт уон аҕыс буолар, күнүһүн түөрт уон сэттэ, түөрт уон түөрт градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна эмиэ субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт уон түөрт уон түөрт, күнүһүн отут тоҕус отут биэс буолар, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн отут аҕыс түөрт уон биир буолар, күнүһүн отут үс, отут алта градус тымныы буолар. Дьэ уонна отто күммүтүгэр син биир эстилэрбит бааллар гынан баран арыый даҕаны ама курдук бу тохсунньу салынтыаттан ыла улахан куһаҕан күннэр суохтар. Ол гынан баран дьэ бу кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн уон ахсыс уон тохсус чыһыыларга манан түөрт биэс бааллаах куһаҕан күннэр буолаллар, онтон атын күннэр барыта үчүгэй күннэр, онон барарга кэлэргэ олус табыгастаах буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Таҥханан ааччы, түһэ олордооччу, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, инники хардыыны иилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Уонна то бүгүн уонна хасын хайдара тымныы күннэр Дьокуускайга индиэн иһитиннэри кэлбит. WhatsApp-ынан билэхтик өйдөөбүт. Онон күн доҕоттор хайдара дьиэҕэ олорун эбэтэр массыынанан сылдьын, онон таһаадьан аһа өр туруман. Өрөбүллэргэ холобура киин куоракка автобус маннык арыта уһун соҕус буолааччы. Буолар ону ти киһи өр баайы кэтэһэр дии онно дьаҥ дьаһах буола турар кэми ыалдьан хаалыаххытын сөп. Онон Онтон дьиэҕитигэр олорун дьиэ сүбэлиибит диэбит кутурук. Онтон Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах сэлиэнньэтигэр Эрчим диэн ааттаах хаалыктаах хаамааччылар түмсүүлэрэ сэттэ сыллааҕыта тэриллэн күн бүгүнүгэр дылы бу нэһилиэк чөл олоххо уһуйар. Онуттан тымныыны тымныы диэн аахсыбакка бу хаалыктаах хаамыыннан чөл олоҕу өрө тутар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ туспа эҕэрдэ буолуохтун. Кинилэри кытта биһиги биир идэлээхпит көрүстэ. Кэлэр материалга. Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах олохтоохторо кырыа кыһын аам-даам тымныытын аахсыбакка, бүгүн сарсыарда эмиэ бөһүөлэк уһун суолларын бата сатыы айаннарыгар туруннулар. Эрчим түмсүү кыттыылаахтара 2015 сыллаахха мустаннар, нэһилиэккэ хаалыктаах хаамыыны тэрийэн күн бүгүҥҥэ диэри чөл олоҕу өрө тута сылдьаллар. Билигин бөлөххө уопсайа 32 киһи баар. Бүтүн сири аймаабыт хамсык кэмиттэн бу хамсааһын тэтимэ күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Биһи уопсайынан бу туох ыарыы кэмигэр биһиэхэ улаханнык көмөлөстө дии саныыбыт, хаалыктаах хаамыы. Онно биһиэ Надежда Афанасьевна Михайлова диэн физкультура учуутала халайааччылаах этибит. Кини дьолуох биһини бириэмэннэ көрөн барса хаамтаран, били үөрэхтээх буолан, үчүгэй бары хаамар этибит. Хомойуох иһин былырыын бу февраль ыйга олохтон туораабыта кини. Онтон ылататын хайдыра бастаан олох умуллан иһэммит тэһин күһүҥҥэттэн хагалыахха наада диэммит. Бу эмиэ саҕалаан иһэбит. Көрсө түстэххитинэ хас чаас хаамаҕытый? Биһи боллааны үксүн боллааны биле үлэлии деген олорор буоламмыт биле арааһынай туохтаах буоллахпыт. Бириэмэлээх ол иһин Биирдиилээн игин үлэ күнүгэр уопсайынан ким хайда иккилии, үстүү буолан бэйэтэ маннык хаамар аһа. Үксүн буолла өрөбүлгэ бары дьэ свободный күммүтүгэр бары ырааҕынан чэ аҕыстыы сэттэлии километр хаамабыт. Хаамар суоллара уһун, сылдьар ыллыктара киэҥ. Өлүөнэ эбэ уҥуоргу кытылыгар баар Буотама үрэх төрдүн сыыйан, аатырар тукулааннар чыпчаалларын дабайан, бэл диэтэр Өлүөнэ очуостарыгар тиийэ ырааҕынан сылдьаллар. Хамсана сылдьар киһи өтөр тоҥмот уонна доруобуйата бөҕөргүүр диэн бэлиэтииллэр. Саамай ытык аҕам саастаах кыттааччы Вера Ивановна Алексеева быйыл 77 хаарын уулларда. Пааркаттан чугас олорор буолан, күн аайы эрчимнэри кытта тэҥҥэ хаамсар. Дьиҥинэн хаампытын ыраатта таах хаамынан. Урут 13 сылга таах хаамынан дьарыктанар этим. Урукку учууталлары учууталлары кытта Анна Ивановна Ин диэн хаамар учууталлар бааллар этэ. Кырдьаҕас дьоннор олору кытта хаамар этим. Онтон 13 сылтан маннык тайах атыланан үйдени маннык тайаҕы бу оҕолорун ылан биэрбиттэр онтон тахтаамын куруук хааман бу онтон дьэ бу эрчимнэр тэриллэннэр эрчимнэри кытта тэрийсэн манныкта тэрийэн тэринин диэннэргэ олох үчүгэй баатык онно кэлэн сыстаммын бу кинилэртэн арахпаххабын куруутун хаамабын только кинилэр курдук ырааҕынан мен атаҕым бу аҥар атаҕым аанньыллээбэт ол иһин да буоллар манна кылгас сиргэ сылдьалларыгар куруук сылдьабын. Бу кыргыттар аллахха активнайдар, туох баары барытын оҥороллор, бырааһынньыктары да улахан былааһынньыктары да көтүппэттэр. Оннук бэйэлэрин эҕэрдэлэһэн, иһиннэн тыаҕа елка турар аһаҥҥа даҕаны сайыһаммыт тахсыһаччыбын ай. Онно тахсан елка турар саныыннай. Онон кыдьык даҕаны пандемияҕа эмиэ кыдьык да ылбатах диэбиккэ дылы ылларбаттым эдиэх. Онон, онон бу хаамар саргыҥҥа сылдьар үчүгэй эбит. Туох баар сааһырбыт дьоннору уонна бу саһаран эрэр дьоннор бука бары манна хаамыыны обязательно разговорга таах хаамыахха да эмиэ наада эбит. Хаалыктаах хаамыы айана салҕанар. Хата дьолго биһиги устар бөлөхпүт көрсө түһэн, сиһилии билсэн, кэпсэтэн, саҥа күн көрөөччүлэригэр Эрчим түмсүү туһунан сырдаттыбыт. Булгунньахтаах олохтоохторо бу курдук өрүү инники күөҥҥэ буоллуннар, арылыйар аартыктара өрүү аһаҕас буоллун диэн алгыс тыллаах хаалыктаах хаамааччылары атаара хааллыбыт. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Булгунньахтаах. Өбүгэм ииһин оһуордаах сиигэ диэн ааттаммыт быыстапкаҕа Саха Республикатын норуотун маастара Таатта Дьохсонуттан төрүттээх Ксения Иванова уонна Игидэйтэн тардыылаах Мария Федотова үлэлэрэ дьон сэҥээриитигэр турдулар. Бу туһунан сюжеты көрөрбүт. Ксения Ивановна уонна Мария Петровна 1974 сыллаахха Игидэй орто оскуолатын бииргэ үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Дьүөгэлиилэр ааспыт сыл олохторун биир дьоһун кэрдиис кэмигэр биир күн иккиэн Саха Республикатын норуотун маастара үрдүк ааты ылан тураллар. Нэһилиэкпитигэр Атасыка Марфа диэн иистэнньэҥ баарда. Кини наһаа үчүгэй этэрбэскэ оҕуруо тигэр этэ. Онно оҕуруо тигиитин наһаа ымсыыраммын ол маннык таҥалай тикпитим, оскуоланы бүтэрэн бараммын. Онтуйум билиҥҥээҥҥэ дылы этэрбэстэн этэрбэскэ көһөн сылдьар. Оскуола музейыгар ат симэҕин чаппарааҕа былыргы иҥиир хабынан тигиллибит 19 үйэ арааската бүтүүтүнээҕи буоллаҕа дии. Ол ойуута наһаа хиэдэрин көрөммүн аны үүрүччэмиэтигэ хатаабытым. Ол тиллэн ити икки кычымын кытта лэпсэтин тигэн сыалай комплект буолан таххабыт. Онон холобур бу Игидэй нэһилиэгэр төрүт иискэ урукку былыргы ииһи түүннэрии буолар буоллаҕа дии. Сэбиэскэй Союз төрүттэммитэ 60 сылыгар диэн бастакы куукулаларым оҥоһуллубуттара. 15 союзный республика, онно били тиксиигэ олорор этибит. Ол иһин бу северяночка баар. Туох барыта кыраттан хаҕаланарын диэбит курдук ол кыраттан хаҕалаан оонньуурдартан хаҕалаан иһин киһи улахаҥҥа барар буоллаа. Киһи барыта хонноох ону хайдар ымсыыран ымсыыран ити пандемия кэмигэр били олороммун дьэ онтон баһыттан атаҕар дылы тигэн бүтэрэммин былырыын туохха били маастардар күннэригэр хаампытым. Бу Юрий Гагарин манна бу туга тугар оригинала буолла ити 2016 сыллаахха Гагарин куоракка Юрий Гагарин космоска көппүтэ 55 сылыгар барбыппыт. Онно буллааны бу триптих ону музейга бэлэхтээн кэлбитим. Ол иһин миэхэ билим бу копия этэ. Ис үлэм таһынан хобби буолан бу элбэх да киһини кытта билиһиннэрдэ холобур түһээн түүрбүтүө баттаппатах билбитиэ холобур ити туохха Венецияҕа история кинигэтэ баар этэ дии гондоланан уста сылдьааччылар оннор этием дии санаабатаҕым да онно хири дойдуну көрдөрөн элбэх сиргэ сылдьан көрөн истэн улахан быыстапкалары көрөн Баҕаһанаалар элбэхтэр. Ононтон аргайды көр табылларынан тахсан иһиэ дии саныыбын. Хас биирдии оҥоһукка киһи хараҕа хатанар. Тылынан бэриллибэт кэрэттэн сүргэҥ көтөҕүллэр. Сырдыгынан сыдьаайар, сылааһынан угуттуур, кэрэтинэн сөхтөрөр дьикти күүстээхтэр диэн быыстапка ыалдьыттара бэлиэтииллэр. Мария мин адьас дьүөгэм кыра кылаастан быһа. Ол иһин буоллаҕына кини кыра эрдэҕиттэн наһаа сүрдэ быысапкалыыр этэ, наһаа аккуратнай этэ. Кырдьаҕас эдьиийдээх Христина диэн кини боруоста билиҥҥи үйэҕэ төрөөбүтэ буоллар улахан норуот маастара буолуохтаах киһи этэ. Уол киниэхэ уһуйуллан, киниттэн көрөн уонна бэйэтэ да талааннаах буолан наһаа үчүгэйдик иистэнэр этэ, быысапканы наһаа үчүгэйдик анньар этэ. Ксения даҕаны эмиэ оннук этэ, иккиэн общественник бөҕө буоллахтара дии. Оччоттон туохха барытыгар кыттан аны уонна кинилэр туохтара диэн туппуттарын төрүт ыһыктыбаттар, хайаан да түһэҕэр тиэрдэллэр. Өссө үүнэн-сайдан тахсан иһиэхтэрэ. Киһи билигин билигин даҕаны кинилэр үлэлиэхтэрэ иннигэр турар. Өссө даҕаны дойдуларын, таатталарын ааттата туруохтара диэммин инникигэ эрэллээх дьоннор диэммин өссө эдэр мин баҕам диэн билигин эдэр оҕолору үөрэтэн таһааран инникигэ үөрэтэллэрэ буолла өссө туһалаах буолуо этэ дии саныыбын. Үлэ диэн да. Үлэ диэн киһи олоҕо улла диэн. Үлэтэ суох киһи дьоло суох диэбиппин. Обязательно үлэлиэхтээх. Үлэ диэн дьол буоллаҕа дии. Мин холобур саастаахпын. Сэттэ уон чугаһаатым. Үлэ туохатаммаппын. Билигин да үлэлиибин. Билигин үлэлиибин. Үлэҥ интэриэһинэй? Интэриэһинэй. Уонна эдэр дьону кытта үлэлиибин, ол иһин эдэр курдук сананабын бэйэбин. Что для меня работа? Это жизнь, это движение. Это дьол была, ики үлэлиитэ булан. Мен куттаҕыттыһар хайыр. Туттахчы. Бэйэт билигит ту? Үлэлэт. Үлэ, үлэ диэн тугуй эйиэхэ? Оттон оскуола. Кружогум. Онно Хиплин бу доклад аҕайдырым. Бүттүм. Үлэтэ суох буоллахынан все барыта закрывается эбит. Денег нет. Үтүө сардан өссө күндү доҕоттор, саха телевидениетин кытта эһиги бөрөбүллэргитин атаарын, таһырдьатымны, механыхпар хадара дьиэ кэргэнитин кытта халааттар билин барты бүттэхтэрэ дебат та. Тоҥорору тоҥоророн, иререр ирен хадара билим аннык тоҥ балык хии олорун көрүн. Ол гынан баран холор быраханник аха бүппүтүн кэнтэн боростуой тэмиин иһэр наһаа үчүгэй дии. Ол туһунан бэл диэтэр араас тэттик видеолар ин тарханнылар дии. Холобура дьэ бу дьиэтээҕи хоргуннаах наһаа үчүгэй иҥэмтиэлээх бу миин ахтыбыт да эбиппит диэн элбэх киһиттэн араас интернет ситимигэр эмиэ суруйар. Оннуттан бу биһиттон хынньыныхха эмиэ наада курдук тибри культурнай өттүнэн хадэр театрдарга, түмэллэргэ хадьар диэн мэлдьэтэбит биһи. Онуттан культура хоннарын рубрикатын билигин салгы болҕойуҥ, телевизоргытын улаатыннарыҥ. Үтүө хасаданан эһигини кытары культура сонуннара. Үүммүт 2023 сыл кэрэхсэбиллээх кэрэ эйгэтин сонуннарыттан бэрт кылгастык. Бүгүҥҥү таһаарыыбытын 2022 сыл түмүктэрин кылгастык билиһиннэрииттэн саҕалыаҕын. Бары билэрбит курдук, ааспыт 2022 сыл биһиги дойдубутугар Россия норуоттарын култууратын үйэлээх баайын сылынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн Сахабыт сиригэр аҕыһуонтан тахса өрөспүүбүлүкэтээҕи уонна 600 муниципальнай тэрээһиннэр буолан аастылар. Өрөспүүбүлүкэ салалтата бу иннинэ хаһан да ылыллыбатах төрүт култуурабытын илдьэ сылдьааччылары, тарҕатааччылары өйүүр миэрэлэри киллэрдэ. Олоҥхо дьиэлэрин ситимин тэрийии туһунан ыйаах таһаарда, сыл устата норуоттар иккардыларынааҕы араас форумнар ыытыллыбыттара. Өрүү да буоларын курдук олоҥхо, Туймаада ыһыахтара үрдүк таһымнаахтык ааспыттара. Сыл бүтүүтэ дойдубут Большой уонна Мариинскай театрдарын сыаналарыгар Ньургун Боотур опера олус ситиһиилээхтик, далааһыннаахтык туран көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылыан ылла. Быйыл национальнай киинэ сайдыытын өйүүр уонна бөҕөргөтөр туһуттан сэттэ киинэ судаарственнай бюджеттан өйөбүл ылыаҕа. Субсидия уопсай кээмэйэ 25 мөлүйүөн солкуобай. Авторскай киинэ хайысхатыгар режиссер Эдуард Новиков «На краю света» диэн ааттаах уусуран киинэтэ, анимационнай киинэ хайысхатыгар «Волшебные сказки России» диэн режиссер Анна Слепцова мультипликацията, дебютнай киинэҕэ режиссер Сандал Баишев «Против течения. История Насти Диодоровой» уусуран киинэтэ, оҕо киинэтигэр режиссер Михаил Лукачевскай тренер Коркин уусуран киинэтэ, документальнай киинэ хайысхатыгар «Песня цветущей тундры Улуура Адо» диэн Иван Кривогорницын киинэтэ, сахалыы литература айымньыларын экранизациялааһын хайысхатыгар режиссер Александр Лукин, Михайличан Булчут уусуран киинэтэ, итиэннэ Россиятааҕы уонна норуоттар икки ардыларынааҕы кинофестивалларга кыттыахтаах Дмитрий Давыдов «Эдэр саас» киинэтэ субсидиянан өйөнүллүөхтэрэ. Саха сиригэр аны хаас нуучча улуу худуоһунньуга Иван Шишкин хартыыналарын быыстапката буолара былааннанар. Хартыыналары Татарстан Өрөспүүбүлүкэтин ойуулуур дьүһүннүүр искусствотын түмэлэ туруоруоҕа. Бу түмэл Иван Шишкин айымньыларын түмпүт Третьяковскай галерея уонна Нуучча музейын кэнниттэн саамай баай коллекциялааҕынан биллэр. Быыстапка Саха сирин национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр туруоҕа. Манна Российскай Федерацияҕа ылыллыбыт хартыыналар харайыллыахтаах үрдүк ирдэбиллэригэр климат контрольга уонна харыстабылга сөп түбэһэр условия толору баар. Хомусист виртуоз мира диэн күрэх ыытыллыахтаах сыла чопчуланна. Норуоттар иккардыларыгар ыытыллар бу күрэх 9 сылга биирдэ тэриллэр. Санатан эттэххэ, Хомусист виртуоз мира күрэх Саха сиригэр 2022 сыл сайыныгар буолан ааспыта. Онно Японияттан, Австрияттан, Германияттан, Индияттан, Кытайттан, Кыргызстантан, Монголияттан, Туркменияттан уонна Арассыыйаттан кэлэн кыттыыны ылбыттара. Онон аны хомусчуттар күрэхтэрэ 2031 сылга биирдэ буолуоҕа. Манан биһиги бу сылга маҥнайгы таһаарыыбыт түмүктэнэр, эһиэхэҕэ ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт, аныгы көрсүөххэ диэри. Күн доҕоттор, оттон бу култуура тематын халгыр буоллахха бүгүн биһиги студиябытыгар кэллэ элбэх дьон сэҥээриитин ылбыт роман ааптара. Бу Иван Андросов суруйааччы, биһиги оттон хас биирдиибит Тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн бу исторический романы аахпыт буолуохтаахха тааҕалыктар оттон биһиги сүбэлиибит. Бу туһунан бу түһэ сарда кэпсиэхпит. Иван Афанасьевич түһэ сардынан бырааһынньыгынан. Түһэ сарданан бырааһынньыгынан. Дьэ бу кинигэбит таҕыста, онтон бу көрөөччүлэрбитигэр холобура кылгастык бу кинигэҕэ дьэ туох туһунан сурулларын сиһилиир Аахпатах көрөөччүлэрбитигэр. Аахпатах көрөөччүлэрбитигэр. Оттон бу кинигэ 2010 сыллаахтан саҕаламмыта. Онно тумаҥҥа тимирийбиттэр диэн бу бэйэм уус-уран кинигэни бэйэм сабаҕалааһыммынан Туоҕу Боотур Орто Бүлүү улууһугар тиийэн олохсуйуута уонна ол илэйэ туһугар кини онно туруулаһан туран туохтата олохсуйан дьону эһэргэни кытта билсиитэ суруллубута. Онтон иккис халгыыта хаддар ирдэнэ курдук буолбут, онтон халгыламмыта. Иннигин оттон үс кинигэ таҕыста, ол Туоҕа Боотурга анаммыт бу олохсуйуулара, ил эйэ тутуутун туһунан. Онтон бу һылга киирэн бараммын бу саамай бу кэмҥэ бу чахчы буола сылдьыбыт туох буолла дии олоххо. Туоҕа Боотур кырдьык түрдэнчэ киһилээх көһөн тиийэн ол Орто Бүлүүгэ билиҥҥитэ Кэбээйи иһигэр тиийэн олохсуйар. Онно тиийбит дьоннор ааттара-суоллара оттон билигин даҕаны архыып чахчыларыгар кытта бааллар. Олортон саамай элбэхтик уос номоҕор киирбит киһинэн Дагдаҕар Боотур буолар. Ол Дагдаҕар Боотур бу билигин биһиги нэһилиэкпитин Бучу нэһилиэгин төрүт биир төрүттээччитинэн буола сылдьар. Ол иһин санаан бараммын бу кинилэри кытта киирбит киһиттэн Дагдаҕар Боотур Токко бу төһө даҕаны уос номоҕор элбэхтик кэпсэннэр туохтаатар үксүн кини сэрииһит кыргыз киһитин боотурун быһыытынан биллэр, элбэх ириэлэргэ сылдьыбыт, элбэхтик буспа хаппыт киһи. Ону тоҕо маннык буолбутай, тоҕо бу уонна Туоҕа Боотуртан арахсан бэйэтэ барбытай диэн туохтааммын санааттан бу Дагдаҕар Боотуру хоруйарга санаммытым уонна бу быйыл бастакы дьылҕа Дагдаҕар Боотур диэн бу саҥа кинигэм күн сирин көрдө. Бу манна кини оҕо эрдэҕинээҕи оҕо эрдэҕиттэн Боотурга уһуйуллуута. Боотурга уһуйуллуута уонна бу Боотурга уһуйуллан хайдах хайдаан хайдах туохтаан улаатан Боотур тугун ылан испитин туһунан кэпсэнэр. Отой бары билэрбит курдук ханнык баар былыргы дойдуларга чэти Кытай Шаолин да манастыырын ылан көрүөххэ, ол онно былыр-былыргаттан олох оҕолору туох оҕолору мунньаннар, ол ити манастыыр кини үөрэтэллэр уонна бойобуой искусство ушууҥун курдук көрүҥнэргэ үөрэтэллэр. Оттон былыр биһи дьоннорбут биирдиилээн олорор кэмнэригэр бэйэни көмүскэнэр туһуттан дьоннор оҕолорун, сиэннэрин ыланнар кырдьан биирдиилээн иитэллэр этэ. Биирдиилээн оттон бэйэни көмүскэнэргэ кыргыс үөрэтэллэр этэ. Оттон кэлин түөлбэлэһэн олорон баран холобура ханнык баар түөлбэ үөскээтэ, ханнык баар кини халайааччылаах буолла даҕаны, кини хайаан даҕаны бэйэтин харыстанар боотурдардаах, бу түөлбэтин харыстыыр дьоннордоох буолуон наада буоллаа дии. Ол туһуттан кинилэр бэйэлэрэ бу маннык боотурдары хомуйаннар боотурдары тэрийэллэр. Ол гынан баран ити ханнык баар кэм быһыытынан сааһырыы туох баар буолла. Ону бу холобура биһи сааһырдахпытына биһи кэннибититтэн бу биһи бу туохпутун түөлбэбитин ким харыстыай бу бэйэбит норуоппутун хайаан да харыстыыр диэн онон хайдах эмэ гынаммыт олох үчүгэй кыргыз үөрэҕэр үөрэппит токол барыларын батах балла биирдиилээн иккилиэлээн оҕону үөрэтэн баран бу оҕолор холобура кыргыз үөрэҕин толору аастахтарына бу кэлэннэр манна дьону халайар холобура туома буолар түбэлтэтигэр кинилэри үөрэтэр дигэнчэ бэйэлэрэ туспа салайааччы оруолун ылыахтаахтар. Оннук түбэҥҥэ бу бэйэм туохпунан көрдөхпүнэ оннук оҕолору мээн ылбаттар эбит. Холобура түөлбэҕэ баар оҕолортон хомуйан ылбаттар буоллаа. Оннук бу кинилэр үчүгэй баайытык бу кинилэр төрүттэрин туох дьоннооҕуй, аҕата хайдах этэ, ийэтэ хайдах этэ, уонна ол кэннигэр кинилэр хайдаҕый, уйулҕатын кытта үөрэтэн бараннар онно ол холобура улахан ойууттар, сүбэһиттэр игэн дьэ бу киһиэхэ этэллэр бу оҕо үчүгэй эбит, төрүттэригин барыта үчүгэй, онон бу оҕону ылан биһиги олор дьон көрбөт сиригэр туспа иитиэхпитин наада. Аны тоҕо ити холобура түөлбэҕэ да ииппэттэрэ ханна эрэ дьэллэрэ диэн ону Анаан көрдөххө, оттон биир өттүнэн буоҕуна харыстаан, холобура, кини буол боотур үөрэҕэр үөрэнэр эҥин буолла, кинини хантан баҕарар сойуолаһыахтарын сөп, хайыахтарын сөп. Аны ол түөлбэситтэ сылдьар буоллаҕына, кини сүгүн үөрэммэт буолла, ийэтэ аҕата баар буоллаҕына эбэтэр туох буоллаҕына. Онон олох туспа кырдьаҕас боотурга ханна эрэ Олох тыйыс условияҕа бу бэйэбит сирбитигэр уоппутугар олох үөрэтэн кинини олох туох киһи гына оҥорон таһаарыахтаахтар бу билиҥҥи. Иван Афанасьевич этэн бэйэм бастакы бу булчуттар туһунан кэпсээнин хаһыакка бэчээттэммитэйи уонна эн бу айанньыт диэн эйигин оттон дьон сэргэ билэр. Ити суолтатын баһаалыста кэпсээрэ. Оттон мен хаһыакка кэскил хаһыакка сүрбэһэттээх үлэлээбит онно бастаан киирэн баран бу Нинель Кентинна түөспүпүттэн олус үөрэбин уонна олус үчүгэй суруналыыстары кытта үлэлээтим бииргэ. Онно ити кэскилгэ киирбиппэр миэхэ Байанай диэн балаһаны саҕалыырбар туох да сөбүлээбитэ Нинель Кентивна. Оттон бэйэм сиргэ-уокка сылдьарбын, бултуурбун сөбүлүүбүн, ол иһин ону билэн, дьэ бу маннык Байанай оҕолорго баара буоллар, Байанай диэн булт сиэр-туом, булт туһунан кэпсииргэ диэн. Онтон сахаларын ити Байанай диэн үчүгэй баҕайы тугу балаһаны таһаарбыппыт. Ити балаһарга оттон буччутта тустарынан сырыылар, оннуттан аҥардас улахан эрэ дьон буолбакка оҕолор бээлэрэ эмиэ туһахтыыр, капкаан иитэр, кэмтэн онтон ити сылтаамы кэриэһи дьибитийбит аайы оннуктар хомуйаммыт бу балаһалар таххар буолбуттара. Оттон мата санаа киирбитэ бу кырдьык даҕаны туох эрэ үчүгэй баҕайы тахсыһы диэн итинтэ сылтааммын бэйэм сырыыларбыттаан бииргэ бултуру уолаттарбын кытта сылдьыбыт түгэннэрбиттэн саҕалаан кура буччуттара диэн кинигэ таһаарбытым. Онтон ити айанньыт диэн ол саҕаттан ол саҕаннат ол ол саҕаннат ол саҕаттан айанньыт диэн псевдоним ылынан суруйан барбытым. Сөп. Иван Афанасьевич, бу түһэ сырдыкаларын кэпсээбиккэр, ыалдьыттаабыккар кылгас бириэмэҕэ махтанабыт эйиэхэ, уон түс түгүл бырааһынньыгынан. Эһигини эмиэ бырааһынньыгынан, уонна бүгүн биир идэлээхтэр күннэринэн барыта үчүгэй буолла. Махталын төлөҕө өссө да таһарылаах буоллунутан алгы кылгас тохтобулга барабыт. Өрөбүлү өрөбүл диэн аахсыбакка эрдэ турар биһиги көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ ыытабыт. Эһиги баҕа санааҕыт барыта бу күн туолар. Үлэлээн, хамнаан, сүрүн-көтүн ыллаан туойуҥ. Оттон медицина, наука сайдан иһэрин тэҥэ, киһи этин-хаанын, туругун, өйүн-санаатын таайыллыбатах ардыгар мөккүөрдээх дөрүттэрэ ситэ үөрэтиллэ, чинчийэ иликтэрин тон бары бэккэ диэн билэбит. Сэһэн сирэ биэриигэ Саха сиригэр кыһыҥҥы харбааһын уопсастыбаннай тэрилтэ бэрсэдээтэлэ Николай Софренеев сэһэнин сэҥээрэрин. Ааспыт кэм биһини халайа сылдьар буоллаҕына, биһи бу олохпутугар эмиэ өлүү кэриэтэ, утуйуу өлүү ыккардыгар сылдьар курдук буолан хаалабыт. Инньэ гынан тыыннаах бу 100% уһуктаҕас киһини көрбөккүн. Бары барыбытын буоллаҕына ити ааспыт кэм дьаһайа сылдьар буолан хаалар. Эго диэн ааттыыбыт. Эгоизм диэн онтон таххар. Эго дьаһайар буоллаҕына, эго таптал диэни билбэт. Эго таҥара диэни билбэт. Эго бэйэтин туһугар дьарыктанар. Бэйэтин күһүүрдэ сатыыр, бэйэтин олоҕун эрэ дьаһайа сатыыр. Оннук ол иһин эгоизм диэн онтон таххан кэлэр. Оттон бу уһун сынньалаҥ кэннилэриттэн биллэн турар хас биирдии киһи эрэһиимэ ыһыллар дии. Үлэҕэ били таххан баран хайдара киһи үрэҕэлдьиир, бээтинсэлэ кэтэһэр курдук биһигини көрөр да, Хассарда турар, олус ыарахаттардаах буолар. Хассарда хэттэҕэ турар да. Дьиэ маныаха дьэ оҕолор эмиэ уһуйааҥҥа оскуолаҕа баралларыгар бу бастакы күҥҥэ ыарырҕаппыт да буолуохтарын сөп. Оҕону эрэһиимҥэ хайдах киллэрэбит, кэмигэр утуйан, сөпкө туран, аһаан-сиэн, уопсайынан туох суолталааҕый? Бу туһунан биһиги биэрдилээхпит Сардана Худогизова билистэ хаһыста кэлэр материалга болҕойуҥ. Үгүс хаҥа дьыл бырааһынньыктарын кэннэ оҕолорбут улахан да киһи режимнэрэ ыһыллар. Хойкол эбэккэл утуйаллар, аһыыр ас бириэмэлэрэ уларыйар, түүннэри телевизор да көрүөхтэрин иһин компьютерга оонньууллар оҕолорбут. Ону биһиги бырааһынньыктар кэннилэртэн өрөбүл кэннэ оҕону күннээҕи режимҥэ киллэриэхпитин наада. Ол олус ыарахан. Күннээҕи режим киһини сааһылыыр уонна бириэмэни эһэпкэ туттарга үөрэтэр. Ол туһугар биһи оҕолорбутун режимэ ыһыллыбатын туһугар сөпкө бириэмэтигэр утутуохтаахпыт, туруоруохтаахпыт былааннаан. Холобура, бу хасын баччаҕа тураҕын, Ол иһин бүгүн эрдэ утуйаҕын, ханна эрэ барабыт диэн эрдэттэн былаанныахха наада. Ол былааммытын оҕобутун кытта күн биир күн иннинэ кэпсэтиэхтээхпит. Хассын онно барабыт, баччаҕа тураҕын, онно сылдьабыт, баччаҕа кэлэбит. Уонна билиҥҥи оҕолор үгүс гаджекка олороллор. Ол бириэмэтин эмиэ аччарыахха наада. Оҕону кытта элбэхтэ кэпсэтиэххэ наада, бииргэ оонньуохха наада. Оҕо режима ыһыллыбыт буоллаҕына, үөрэххэ тахсарыгар үс күн иннинэ бэлэмниэххэ наада, режимыгар киллэриэххэ наада. Сөпкө бириэмэтигэр утутан, бириэмэтигэр аһатан, туруоран, күннээҕи былаанын саҕалыахха наада. Биллэн турар, бу уһун бырааһынньык өрөбүллэригэр үгүс режимҥит кэһиллибитэ буолуо. Ону баҕарам этэ режимҥитигэр киирэргитигэр, инникитин даҕаны режими кэспэккитигэр. Саха төрүт дорҕоонун иккис тыыннаабыт дьоннортон биирдэстэрэ, мелодист, хомусчут, хорсун буойун Гаврил Андреевич Неустроев уонна кини төрөппүт кыыһа, Арассыыйа аан дойдутааҕы норуоттар иккардыларынааҕы элбэх күрэхтэр кыайыылаахтара, Ньургуһун оҕо образцовай ансаамбылын төрүттээччитэ уонна салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үлэ үтүөлээх үлэһитэ Людмила Гаврильевна Неустроева олохторугар уонна айар үлэлэригэр анаан аҕа уонна кыыс кинигэлэрин биһирэмэ буолла. Таатта баайаҕата талааннаах дьонун өрө тутан, кэриэстээн, үгүс кинигэни суруйан үйэлэргэ хаалларар идэлээх. Олортон биир кэрэ биһирэм «Аҕа уонна кыыс» диэн кинигэҕэ ананна. Саха төрүт дорҕоонун иккис тыыннаабыт дьонтон биирдэстэрэ буойун-фронтовик, култуура бэйэтин кэмин корифейэ дэппит Гаврил Андреевич Неустроев уонна кини төрөппүт кыыһа Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Людмила Гаврильевна Неустроева. Төрөөбүт дойдуларыгар киллэрбит сүдү кылааттарын туһунан кэрэхсэбиллээх кэпсээн хойукка диэри кэпсэннэ. Сахаларга олус бэргэн өс хоһооно баар, сордоҥтон тииһэ хаалар, ырыаһыттан ырыа хаалар диэн. Кинигэҕэ Гаврил Неустроев олус элбэх ырыата нуоталынан киирбит, онно чуолаан «Айхаллан үлэ» диэн Алексей Бродников тылларыгар айыллыбыт ырыа быйылгы биллэриллибит Үлэ сылын уруйдуу ылламмыта дьону олус үөртэ. Герман уонна Клавдия Хатылаевтар бэлэмнээбит саха төрүт дорҕооннорун ансаамбыла доҕуһуолунан Гаврил Неустроев ырыаларын Людмила Неустроева утумнааччылара туруорбут үҥкүүлэрэ бу киэһэни киэргэттэ. Искусство киэҥ туонатыгар аҕа кыыһын сиэтэн киллэрэн, олук үктэһэн суолун ыйан кыыһа бэйэтэ умнуллубат суолу хаалларбыта. Ол курдук Людмила Гаврильевна Неустроева тэрийбит оҕо образцовай үҥкүү ансаамбыла аан дойду таһымыгар аатын ааттаппыта. Бу кинигэни элбэх кинигэ ааптардара, кинигэ хомуйааччылар Татьяна Андросова уонна Маргарита Егорова бэчээккэ бэлэмнээтилэр. Кэлбит ыалдьыттары соторутааҕыта саҥа аһыллыбыт Мандар Уус саха олоҕун кэлим түмэлигэр сырытыннардылар. Түмэл салайааччыта Николай Егоров баайаҕыын ис киирбэх кэпсээнэ кэлбит дьону кэрэхсэттэ. Мандар Уус бэйэтинэн кэлэн ыалдьыттар үөрүүлэрэ үс бүк үрдээтэ. Төрүт дорҕоон Таатта Баайаҕатыттан силис таппытын туоһулуу саха норуотугар төрүт дорҕоон сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит Лука Турниҥҥа, Александр Чаховка, Гаврил Неустроевка туспа раздел анаммыт. Биһирэмҥэ нэһилиэк дьаһалтата, нэһилиэк тэрилтэлэрэ, кинигэ ааптардара бииргэ үөрэммиттэрэ, аймахтар, икки талааннаах дьону аҕа уонна кыыс төрөөбүт дойдуларыгар киллэрбит кылааттарыгар махтанан биир үтүө киэһэ ыытылынна, биир үйэтитии историяҕа киирдэ. Лариса Вакумова, Моника Попова, Николай Федоров. Үүммүт сылга үпкүт харчыгыт үлүннүн диэн туран, оттон дьэ бу араас дойду харчытын мунньар дьону нумизмат диэн ааттыыллар эбит. Онон кэлэр сюжетка дьэ бу Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин олохтооҕо Ирина Томская коллекциятын көрөргө ыҥырабыт. Үөһээ Бүлүү Дүллүкү нэһилиэгин олохтооҕо Ирина Томская аан маҥнайгы доллар харчыны Дети Азии саҕана 2008 сыллаахха омук дойдутун киһититтэн 5 доллары солкуобайга атастаспыт эбит. Ол саҕаттан кыым ылан, билигин коллекциятыгар номнуо 42 араас дойду харчытын муспут. Мин буолаана Турция кенин хаа хөбүлүү көрөбүн. Быычыр. Маны буоллаана туох диэн интэриэһинэй диэн буоллаана бу Артатюк диэн киһи киилэр дьэ хаама известный киһилэрэ диэбит курдук сэ. Ону буоллаана манна били хаама интэриэһинэй диэн буоллаана бу бес лирга уонна бу уон лирдээхтий бу Артатюк буоллаана маннык көрөн олорор. Биһиги диэки көрбөт диэбит курдук сөп. Онтон буолан номинала улаатан истэҕин аайы миэхэ бу мантан бу сүүрбэттэн үһэ суох. Но интернеккэ көрдөхпүнэ уже били бу киһи биһи диэки көрөн иһэр. Аны валлаана туох дииллэр эбит. Если у тебя мало денег, то на тебя Артатюк даже не посмотрит дииллэр эбит. Еще интересный факт бар. Хас биирдии харчы дойду историятын, гиэрбэтин көрдөрөр тус-туһунан суолталаах буолар. Инньэ гынан араас дойду харчытын мунньар буолуохпуттан элбэх интэриэһинэй чахчылары биллим диэн Ирина үөрэ кэпсиир. Хас биирдии кумааҕы харчы туох ойуулааҕын, тугу бэлиэтиирин анныгар суруйан иһэр эбит. Бу омуктар кэннилэрэ үксүлэрэ великэй дьоннорун хайыллар. Холобура долларга да барта киилэр кэннэрэ туох дии президеннэрэ дии 10 доллар баар холобура бу 10 долларга именно бу 10 долларга президент буолбатах. А так на всех номиналах буоллааны бардыгар президент хыдьа. Аны буолла балар кэннэрэ интэриэһинэй дэн манна туохтаах гербэлэригэр буоллаана уоню сыпыраттын кытта сибэстээх. Бу мантыкайгар орелларгар манна лук бар бу 13 штука, мантыка себетде 13 штука, 13 штука туохтаах, сулустаах иинде курдук. Ирина кумааҕы харчылартан ураты урукку билиҥҥи манньыат харчылары эмиэ добуччу муспут. Онтон гынан баран биле омук дойдулара аны элбэх бытаккайы туохтаабаттар. Бэлэрин дойдуларыттан таарбаттар. Холобура ол биле атыһыга бараммын биле хомуйар буоламмын биле элбэх пааны идэ такачыбын. Бастакы барар бар, Туниска барар бар. Сразу туоха терминалга кошелекон хостойн диэн. Сразу билэллэр бит аны быһааран биэрбитим коллекциялыыбын диэн. Аны көрбүттэр онно чэ диэбиттэр. Тас дойдуга тахсар кыаллыбат түгэнигэр эбэтэр аҕыйах ахсааннаах харчы таҕыстаҕына анаан-минээн баантан атыылаһыан сөп эбит. Ирина киэҥ коллекцията өссө да хаҥыы туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү Дүллүкү. Биги беребит интернет небитигер ханна арасыман саха каналыттан билигин булланы кылгас. Тохтобул. Күн дэлэй бири асын ожыратақ тахарыты төрі тас тухатын тухунан әхеги күнді отыр көтүтүмәң. Тоғой тақына кихе чүйдік ахықтақ, арағына ите қалбахыны ген хиемен, ите барта туз, сахар деп күдікті. Ите барта химия, ол оннугар? Төрүт аспыт, бэбит кеммит, мен ханых бар, орду кеңемтелер, витаминнер, оны то барытын, хайда сөпкө бухарылары, тух тухалагы, тух бары барытын, манна жа күн делей бериге, көтүү эверестабе хиэха саасаанан кепсир, көрдөрөр, берер. Онотун бу берине эге көтүппәк кетигерин рабыт. Манчарото онна хрен эбиллибит туһаммыт омулуттан боробалыахпыт. Олус күскө ылбат эбитти, бәйтин амтан алып бар болар эбит. Оннук. Бассар эбит. Киһи оло сии туруон эрэ курдук. Тумаладакка ас амтана эмиэ тупсар. Сонун ас болар. Ол иһин биһи маннык бу билигин маннык кыратык тумалаан биэрэбит. Киһи аяҕар киирэн уллар эмис сыалаах. Бүгүн Саха сирин үнәйлерден билемненелер тумалар тустарынан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэригэ күндү көрөччүм соргу дугуй болохтун. Учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара тохсунньу онус күнүттэн 14-үгэр диэри 80-ча үөрэх кыһатын үлэһиттэрин Сосновый бор киинигэр дьэ түмпүттэр. Бу күннэргэ бу күннэр устата араас идэни үрдэтинэр курстарга, үөрэхтэргэ сылдьыахтара, ону таһынан дьэ доруобуйаларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Кыһыҥҥы оскуола аһыллыытын дьоро тэрээһинигэр биһиги корреспондеммыт сырытта. Учууталлар кыһыҥҥы оскуолалара патриотическай иитии бырайыак чэрчитинэн ыытыллар. Сосновой бор киин республикабыт араас муннуктарыттан аҕыһуонча оскуолаҕа оҕону иитэр үлэҕэ директор көмөлөһөөччүтүн түмтэ. Биир идэлээхтэр бу күннэр устата билиилэрин-көрүүлэрин атастаһан, идэлэрин таһымын үрдэтиниэхтэрэ. Биһиги кииммит үөрэх министерствотын кытта Зимняя школа навигаторов детства диэн сменаны тэрийэн ыытан эрэр. Бу манна кытталлар биһиги республикабыт араас муннуктарыттан 80 киһи, советниктар, ол эбэтэр иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр уонна муниципальнай куратордар. Бу үлэни иилээн-саҕалаан улуустарга ыыта сылдьар биһиги үлэһиттэрбит кэлэннэр кыттыыны ылыахтара. Тэрээһин кыттыылаахтара үөрэҕи кытта тэҥҥэ сынньаныахтара, лааҕыр хайдах үлэлиирин иһин-таһын көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Инникитин лааҕыр тэрийэргэ манна ылбыт билиилэрин туһаныахтара диэн тэрийээччилэр эрэнэллэр. Иитэр үлэҕэ директордар көмөлөһөччүлэригэр бу государственный политиканы киллэрэ сылдьар, оҥоро сылдьар, саҥа сүүрээни олохтуу сылдьар бу педагогтарга анаан Ол курдук түөрт күн устата бу иитэр үлэҕэ директордар көмөлөһөччүлэрэ бу манна кыһыҥҥы оскуоланы бараннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсэннэр, инники былааннарын былааннааннар да кэлэр сылга үлэлэрин чэпчилээн оҥоруохтаахтар. Кинилэр бу биһиги центрбытыгар үөрэнэр эрэ буолбакка, кинилэр өссө доруобуйаларын бөҕөргөтүнэн, сынньанан ааһыахтара. Республикабыт араас муннуктарыттан оҕону иитиигэ үлэлэһэр 80-тан тахса дьон кэлэн бу күннэр устата семинардарга, лекцияларга, араас мастер-класстарга сылдьыахтара. Биһи мээ хаҥас улууһуттан түөрт буолан кэллибит. Онто биһи бу курстан элбэҕи күлэр буоллахпыт. Саҥаны билээри, бэйэбитин көрдөрөөрү, билиһиннэрээри. Оннуттан саҥа үүммүт сылга саҥа тэрээһиннээх үлэни ыытарга оҕону көрөн үлэлээри оннук сыаллаах-соруктаах кэллибит. Түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын педагог уонна наставник сыла буоларынан. Тоҕо диэтэхэ булантын бу биһиэхэ педагог-наставник сылыгар бастакы мероприятиебыт буолуоҕа. Оттон маннык курстар биһиэхэ ыытыллыбыттара эрдэ ол гынан баран Сосновый бор базатыгар маннык тэҥҥэ сынньалаҥы кытта үөрэҕи дьүөрэлээн ыытар биһиги бастакы мероприятиебыт буолар. Ону сүрдээх интэриэһинэй программалаахпыт диэххэ наада. Ол курдук буоллаҕына бүтүннүү лааҕыр олоҕунан олоруохтара сүбэһиттэр. Уоннаттан бу лааҕыр ис, ис, ис бараана хайдах буоларын кинилэр билбэт буолуохтаахтар. Ону холобур үөрэтэн, билэн, көрөн бараннар кинилэр улуустарыгар тиийэн холобур лааҕыры да тэрийэргэ кинилэр опыттаах дьоннор буолуохтара. Саҥа үүммүт сыл дойдубутугар президент уурааҕынан учуутал сылынан биллэриллибитэ. Маннык тэрээһин бу сылга бастакытын ыытыллар. Биир идэлээхтэр билиилэрин атастаһан, кэҥэтэн, бэйэлэрэ этэллэринэн саҥа үүммүт сылга өссө күүрээннээхтик үлэлииргэ кыһыҥҥы оскуола күүс-көмө буолар. Николай Федоров, Харысхан Бурнашов, Николай Дмитриев «Саҥа күн». Саха киинэтэ сайдар, хас ый аайы, сыл аайы буолнай этэргэ хахалы киинэ тахсар. Араас холобура өрөспүүбүлүкэ таһыгар буолар Арассыыйаҕа даҕаны, аан дойдуга даҕаны буолар бэстибээллэргэ кыайыы көтөллөөх кэлэллэр. Оннуттан бу дьэ араас омук дьэ саха киинэтэ баар эбит диэн дьэ сөҕө махтайда диэххэ сөп. Онтон Дмитрий Давыдов режиссердаах бу «Эдэр саас» диэн трагокомедия жанрдаах саҥа киинэтэ тохсунньу уон тохсус күнүттэн көрөөччү киэҥ дьүүлүгэр тахсыаҕа. Аныгы саха киинэтин чаҕылхай режиссердарын биирдэстэринэн буолар Дмитрий Давыдов устар бөлөхпүт бу киинэ пресс-покаһыгар сырытта. Бу тёрданчалаах мас көнө, кэнэн, сорох ардыгар сыыһа-халты туттан, араас быһылааннарга түбэһэр киинэ сүрүн дьоруойа Вася дьэ өйүн-төйүн тутан олоҕун оҥостор сыаллаах куораттан төрөөбүт дойдутугар төннөр. Тэбэнэттээх оҕо сааһын эйгэтэ кинини хайдах көрсүөҕэй? Эдэр саас киинэҕэ Вася оруолун толорбут Альберт Алексеев эрдэ улахан киинэлэргэ быстах оруолларга оонньообут эбит буоллаҕына, киинэ сүрүн дьоруойун аан бастакытын толордо. Бу оруол туһунан кэпсиир буоллаххына, мин дьиҥнээх дьиҥ олохпор маннык дьоннору билэбин. Бааллар. какой-то степени эр дьоннор баҕар инник состояниеҕа түһэн ылаллара буолуо. Кто-то ким эрэ күүскэ ылларарыга, ким эрэ кыркардык таарыйан ылара буолуо дууһатыгар. Ото персонажым оччотооҕу киһи диэххэ наада. Мин кинини били арыычча оҕурду оҥоро сатаабытым. Аха. Онон бэҕэт киинэ театрдарыгар сыаналыахха киһаныбын, санаатын үлэстээрин. Санааны көтөҕөр, сүрэхпитигэр сөҥө сылдьар эдэр саас туһунан кэпсэнэр киинэҕэ Хардыы рок-бөлөх 12 айымньыта киирдэ. Киһи кутун-сүрүн эмтиир, олох бары өрүтүн хабар, киһи дьылҕатын туһунан киинэни былырыын, тохсунньу томороон тымныыларыгар Амма улууһун түөрт дэриэбинэтин кэрийэ сылдьан 17 киһилээх дьоҕус хамаанда устубута. Тымныы баай күннэргэ устубуппут. Хайыыбытыгар олох саамай тымныы тохтор кэлэн турбуттара где-то минус 6, -6 он түөркэ хайыһыжыбыта буолааты. Тымныыһыжыбыта, а так средний температурата, ортоку температура где-то бэһин, бэһин төө тиин курдук буолаа дьыбыта. Оннук тымныыга үлэлээбиппит. Иккитэ камера тоҥон арахса дьыбыта. Самый кутталаах ол бар этэ. Камера үлэлиир, дальше үлэлиир дуох диэн ол переживание этэ. Ну, киирем иререр була хотя камера ну хобонон кэлергер сразу садыбыттан хайа хайа түһэр курдук кебиккалы. Киһилии аһыныгас майгылаах, ураты дьоҕура талаана суох, киһи сиэринэн сылдьар, ол эрээри олоҕо-дьаһаҕа табыллыбатах киһи туһунан киинэни киинэ кириитиктэрэ олус кэрэхсээн, үрдүк сыанабылы биэрдилэр. Эдэр саас киинэ режиссер Дмитрий Давыдов бэһис киинэтинэн буолар. На название песни группы Харды было. Это я посмотрел документальный фильм «Ганнибал», узнал, что есть такая группа, я раньше ее не слышал, оказывается. И вот их такая знаменитая песня, да, «Эдэр саас» была. Потом я скачал альбом этой группы, стал слушать у себя. И в конечном итоге у меня образовался этот персонаж. А то потом какие-то отдельные сцены, ну и потом в конечном итоге фильм о молодости. «Эдэр саас» хорошее название. Режиссер Дмитрий Давыдов олох сытыы кыһалҕаларын туспа көрүүтүнэн сонуннук, уратытык тиэрдэр дьикти дьоҕурдаах диэн суруналыыс продюсер Яна Байгожаева бэлиэтээн этэр. Онон булатта бу киинэ мин санаабар драмеди диэн ааттыыллар жанрынан, ол гынан баран мин көрдөхпүнэ ордук туох курдук биһи олохпутугар бу дьаһахпытыгар хомойуох иһин бар сыты социальный кыһалҕалары сүрдээх били туох хоһоби хайдах баарынан арыйар драма курдук көрөбүн. Оноттон биһиги дьоммут сэргэбит ону эми сэргиэҕэ диэн эрэнэбин. Мүччүргэннээх сырыылардаах хас биирдии киһи чугастык ылынар киһитин туһунан кэпсиир Эдэр саас киинэ бу дьыл 99 күнүттэн Саха сирин, ону тэҥэ Арассыыйа бөдөҥ куораттарын киинэ театрдарыгар көстүөҕэ. Сардана Худагизова, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Бар. Көррөмүнди. Борото Мен сирейим курдук дии. Дьотону күндү көрөөчүлэрбит манан саҥа күн биэриитэ түмүктэнэрэ кэллэ. Оннотон бу кэлэр өрөбүллэргэ чөй байтык быраханньык буллади. Онон жа бу чугас дьоҥутун кытта бииргэ буолаҥҥыт. Бу сылгыт түмүгүн хайдах ааспыккытын дьон кэпсэтэн, дьэ бу үүнэр сылга дьэ былаан оҥостоҥҥут, тон ситиһилээх үчүгэй баайы сылгытын саҕалыыргытыгар баҕарабыт. Оннук, онон күн доҕоттор бу бүгүҥҥү киэһэҕитигэр күнүскү буоллун дии, хадара маны үчү хандалгытыгар халааттастан, дьиэ кэргэнитин күндэ ханан күндүлээн, хаһан даҕаны астаабатах аскытынан дии курдукта. Уонна хадара били барытын кэрэнэр санааны, чоҕуна барыта этэҥҥэ буолуоҕа күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги дьоллонун чугас дьоммут этэҥҥэлэриттэн үөрүн-көтүн хас биирдии түгэҥҥэ махтанан уонна сүтүгүр барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Саҥа күн биэрии бүттэ диэн хомойумаҥ, өссө даҕаны саха ханаалыгар олус элбэх интэриэһинэй биэриилэр бу өрөбүллэргэ уонна кэлэр даҕаны күннэргэ бааллар. Уонна эһиэхэ биһиги ситиһиини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. лиҥкинэн, Бу сылы түмүктэ үөрүнэн, Ол тыастан саҕаланаяңа, Туруну саҥа сыл оргуйдук. Саҥа жыл, саҥа жыл, Кэтэһэр сырдык кэскил, Салгыҥҥа музыка иһиллэр дьол Саҥа жыл, саҥа жыл, Кэтэһэр сырдык кэскил, Салгыҥҥа